Saudasoens ba maluk desportiva sira hotu. Hamutuk fali ho ha'u Andrea iha programa Lala'ok Desportu Bele. Maluk desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u iha ona sede Klube Ramelau nian. Hakarak hatene kle'an liután kona-ba ezisténsia husi klube refere, akompaña nafatin ami-nia programa ida-ne'e. Maluk desportiva sira, agora daudaun marka prezensa ona prezidente husi Ramelau FC nian. Hakarak hatene kle'an liután kona-ba klube refere, ha'u sei dada lia hamutuk ho nia. Maun, di'ak ka lae, bele aprezenta maun nia an? Sin, ha'u di'ak, ha'u-nia naran Borja Patrocínio Antonino, ha'u hanesan prezidente Ramelau Futsal Club nian. Maun, iha ne'e ami kuriozu tebes, hakarak hatene tanba saida maka maun sira hili naran Ramelau ba iha maun sira-nia klube, no sé mak sai hanesan inisiadór ba iha klube ida-ne'e? Di'ak, obrigadu. Ramelau Futsal Club harii iha 28 de julho de 2016, ne'e hanesan klube ida ne'ebé para atu kompete iha kampeonatu ida 30 de Agosto ne'ebé organiza husi aldeia 30 de Agosto nian. Entaun, iha ne'ebá ami na'in hira bolu malu hodi harii klube ida-ne'e. Tanba saida mak nia naran Ramelau, tanba husi inisiadór na'in hira ne'ebé harii klube ida-ne'e ne'e gosta ba hela de'it foho Ramelau. Entaun, ami fó naran ba klube ida-ne'e Ramelau, no ami-nia símbolu liu maka Na'in Feto Ramelau, tanba ami na'in hira mós iha devosaun ba Na'in Feto Ramelau nian. Oke, di'ak. Prosesu husi tratamentu ba iha jogadores sira oinsá? Iha ne'e, tratamentu Ramelau Futsal Club nian ne'e, ha'u sente diferente ho klube sira seluk. Iha klube Ramelau ida-ne'e ne'e, kuaze jogadór hotu-hotu ne'e ne'e iha devosaun ou gosta sa'e beibeik ba Ramelau. Entaun, kuaze iha ne'e ne'e, jogadór hotu-hotu ne'e ne'e mai iha ne'e, tanba ida sentidu dehan katak ita na'in hira iha devosaun hotu ba Na'in Feto Ramelau nian. Entaun, jogadór sira mai ne'e maioria la'ós dehan ami bá rekruta, maibé sira hatene dehan katak uma ida ba sira na'in hira ne'ebé gosta ba Ramelau, iha devosaun ba Na'in Feto Ramelau ne'e ne'e, sempre mai hamutuk hela de'it iha ami-nia fatin hanesan. Além de klube, ami mós forma hanesan sosiedade familiár ida ne'ebé bele hamutuk iha tempu ne'ebé de'it. Entaun, maun, se bele hatene, se karik maun sira rekruta jogadores sira-ne'e ho maneira oinsá? Presiza iha teste ruma ka, ou maun sira rekruta tanba haree de'it ba iha sira iha devosaun ba iha Mamá Ramelau? Ya, prosesu rekrutamentu ne'e tanba ohin ha'u dehan ne'e, komu ami na'in hira ne'ebé inisiadór ne'e ne'e jogadór nanis futsal tiha ona, entaun ami na'in hira koñese ami-nia alin sira ne'ebé gosta halo iha devosaun ka sempre bá mai Ramelau, entaun ami-nia rekrutamentu ne'e la hanesan klube sira seluk ne'ebé ami halo rekrutamentu aberta, ema hotu-hotu mai kompete para atu sai jogadór. Ami barak liu ne'e ne'e ami hakbesik ba jogadór ida para hodi ko'alia dehan katak ita-boot hakarak mai hamutuk ho ami ka lae. Kuandu ami hetan ona jogadór di'ak iha klube ida ka iha tantu ne'ebé de'it maka ami bá halo aprosimasaun, nia dehan nia hakarak ou jogadór ida nia iha ne'ebá, nia dehan hakarak, nia kontaktu fila fali mai ami dehan nia hakarak mai joga Ramelau, ami-nia odamatan nakloke. Em prinsípiu, ami nunka halo rekrutamentu aberta ida ba jogadór senior nian. But junior, ami halo rekrutamentu. Hanesan sub-14, sub-12, ne'e ami halo rekrutamentu tanba ne'e ne'e tenke iha inan-aman ka iha sorin para hodi akompaña sira. Ne'e mak ami halo rekrutamentu ba junior, maibé ba senior, até agora Ramelau nunka halo rekrutamentu. Di'ak. I agora daudaun, komu maun sira harii ona grupu ida-ne'e, maun nia hanoin ba iha futuru oinsá, atu hodi grupu ne'e ba oin ka oinsá? Ramelau Futsal Club ne'e ne'e, dezde nia ezisténsia to'o iha tinan kotuk ami sai kampeaun ba Praliga. Entaun, hakarak ka lakohi ami tenke lori ami-nia an sai klube profisionál. Entaun, iha klube profisionál ida-ne'e maka agora daudaun ami prepara, ami rejista ona ami-nia an iha, komesa rejista ona ami-nia an iha notariadu para sai klube ofisiál ida. Entaun, i atu informa mós dehan katak ho Praliga ida-ne'e komu ami kampeaun, ami mós hetan konvite husi FFTL hodi reprezenta Timor atu bá tuir kampeonatu AFF Futsal Club Championship nian iha Tailándia, dia 4 até dia 10 de setembro. Ai, parabéns ba maun sira-nia klube. Iha klube Ramelau FC nian ne'e, maun sira hetan fundus ka apoiu ruma husi organizasaun ka ema ruma ou não? Iha, desde nia ezisténsia, hanesan ha'u dehan, kuandu komesa nia ezisténsia, fundus ne'e ne'e barak liu maka husi hanesan husi ami na'in hira ne'ebé harii klube ida-ne'e ne'e rasik. Maibé kuandu tama ona iha momentu ami kompete iha Praliga, iha kompañia balu ne'ebé suporta ami hodi apoia ba materiál treinu nian, hanesan ami agradese ba kompañia tolu ne'ebé suporta ami. Agora ba iha preparasaun ba AFF nian, no ba AFF nian ne'e, ami kontinua hela buka apoiu ruma tanba ita hatene dehan katak futsal ou desportu iha Timor ne'e ne'e mínimu tebetebes ba nia ánimu ou husi governu ne'e ne'e tau matan ladún ne'e. Entaun ami buka ba setór privadu sira hodi bele apoia ami ba iha AFF Futsal Club Championship nian Tailándia no mós ba liga nian ne'ebé to'o agora sei pendente, ami mós kontinua buka hela apoiu ruma husi kompañia lokál ka internasionál ne'ebé eziste iha Timor. Di'ak, maun sira iha estrutura iha klube Ramelau ne'e rasik? Sin, ami-nia estrutura mak iha prezidente, iha vise-prezidente, iha komisaun téknika, ho to'o iha nia treinadór sira, ami iha estrutura ne'ebé kompletu. No mós iha konselleiru másimu mak ami na'in hira ne'ebé harii klube ida-ne'e, ami na'in 10 resin, maka sai hanesan konselleiru ka konselleiru ba klube ida-ne'e rasik. Di'ak maun, husi ezisténsia husi klube Ramelau FC nian ne'e, se karik iha klube ne'e rasik tuir ona torneiu no sai ona kampiaun ba iha torneiu ne'e rasik ou não? Ba primeira vez kuandu Ramelau tuir torneiu, maka iha dia Campeonato 30 de Agosto nian, ne'e ami sai kampiaun. No tuir ami iha kampeonatu rua ne'ebé boot, hanesan kampeonatu agora daudaun la'o hela, ka Falintil Cup, iha 2017 ho 18, Ramelau okupa segundu ho terseiru lugár. Depois iha kampeonatu Maudoko nian mós Ramelau okupa terseiru lugár. Iha kampeonatu Bebora, Ramelau pernah okupa segundu lugár ho terseiru lugár. No ami-nia achievement ne'ebé boot liu maka iha foin daudauk Praliga nian, ami hanesan kampiaun ba Praliga nian. Nah, ida-ne'e maka istória kampiaun sira ne'ebé Ramelau pernah, hanesan Ramelau achieve desde nia harii to'o agora. Obrigada barak ba resposta, maun. Belun desportiva sira, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho prezidente Ramelau FC nian. Akompaña nafatin ami-nia programa Lala'ok Desportu ida-ne'e. Lala'ok Desportu, bele! Lala'ok Desportu, bele! Fila hikas fali ho ha'u Andrea, iha programa Lala'ok Desportu, bele! Belun desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u iha fatin treinu husi klubu Ramelau FC nian. No ha'u sei dada lia badak ho jogadores sira balu, no sira sei hatudu sira-nia tékniku no tátika treinu nian iha futsal. Belun desportiva sira hotu, agora daudaun iha ha'u-nia sorin iha ona jogadór husi Ramelau FC nian. Maun, di'ak ka lae? Di'ak. Bele introdús uitoan maun nia pozisaun no naran? Di'ak, ha'u-nia naran Evanio de Jesus. Ha'u-nia pozisaun iha Ramelau FC hanesan kapitaun. Di'ak, hanesan kapitaun ida, em primeiru ha'u hakarak hatene, tanba saida maka, motivasaun saida maka maun iha hodi mai join iha grupu refere, no mós saida maka maun aprende iha grupu ida-ne'e? Di'ak, motiva ha'u atu mai joga iha klubu Ramelau FC, hanesan jogadór, wainhira ha'u mete ka joga iha futsal nian, ha'u sempre rona naran Ramelau FC. Wainhira iha kompetisaun nasionál nian, wainhira bá joga, ema sempre temi naran Ramelau FC nian, Ramelau FC joga di'ak, kapás. Entaun ho ida-ne'e ha'u hakarak hakbesik an ba iha klubu refere. Além ida-ne'e, ho maun senior sira mós mesak ema di'ak, esperiénsia di'ak, joga di'ak, hakarak duni klube ne'e ba oin, entaun ha'u hakbesik an ba iha Ramelau FC, hodi bá joga hamutuk iha klube refere. Kona-ba tátika no tékniku ne'ebé mak hetan iha klube refere, ha'u hetan esperiénsia barak, buat barak, wainhira joga iha klube refere. Di'ak, sentimentu oinsá mak maun sente se kuandu maun joga iha klube Ramelau FC nian? Hanesan jogadór, sentimentu ne'ebé mak ha'u sente, ha'u kontente, ha'u orgullu tebes, ha'u agradese tanba bele mai joga iha ekipa ne'ebé maka naran koñesidu, naran boot hanesan Ramelau FC nian. Iha ne'e, saida maka difikulta ba iha maun, no mós oinsá maka maun bele fahe tempu hodi bele mai partisipa iha jogu ou iha treinamentu ruma? Difikulta mai ha'u la iha problema, atu fahe tempu kona-ba treinu nian, ne'e mós la iha difikulta mai ha'u tanba ami hala'o ami-nia atividades baibain iha loron, no ami treinu sempre iha tuku 7 kalan to'o tuku 9. Oinsá ho maun nia planu ba oin? Planu ba oin, hanesan ami jogadór ho klube nian, ami nafatin kontinua ami-nia treinu, ami-nia atividade desportiva baibain, no ami-nia planu, ami hein katak husi parte FFTL no asosiasaun sei realiza lalais jogu liga ne'e, atu nune'e ami-nia planu ne'ebé mak ami prepara durante iha treinu laran bele la'o di'ak. Belun desportiva sira, ida-ne'e mak dada lia badak husi ha'u no mós hamutuk ho jogadór Ramelau FC nian. Tuirmai ha'u sei dada lia tan ho jogadór husi klube Ramelau FC nian. Tan ne'e akompaña nafatin ami-nia programa Lala'ok Desportu Bele. Lala'ok Desportu Bele! Belun desportiva sira, agora daudaun iha ha'u-nia sorin iha jogadór segundu husi klube Ramelau FC nian. Maun, di'ak ka lae, bele introdús uitoan maun nia an? Di'ak, di'ak, ha'u di'ak. Ha'u-nia naran kompletu Joel Batista Canijo Fernandes. Ha'u jogadór ekipa Ramelau nian. Di'ak, saida mak motiva maun hodi bele mai joga iha klube Ramelau ida-ne'e? Primeiru, ha'u hakarak aprende kona-ba oinsá joga futsal. I segundu, ha'u hakarak atu hatene kle'an liután kona-ba tátiku ho tékniku kona-ba jogu futsal nian. Sentimentu saida mak maun sente kuandu maun join iha klube refere? Sentimentu ha'u sente di'ak tanba klube Ramelau ne'e, ninia moto ida mak tenke, primeiru tenke dixiplina di'ak, fight no fokus iha jogu ne'e. Oinsá ho maun fahe tempu ho maun nia atividade sira seluk, se kuandu maun iha treinu ba iha klube ida-ne'e, no mós iha atividade seluk hanesan eskola ou seluk tan? Ya, kona-ba fahe atividade selain desportu, ha'u fahe apar ho desportu tanba ha'u eskola tama dadeer, depois sai fali meiudia, deskansa uitoan, kalan bá treinu. Difikuldade saida maka maun hetan enkuantu iha treinamentu? Kona-ba difikuldade iha treinamentu, ha'u sente laiha tanba fasilidade, kona-ba ekipa Ramelau nian fasilidade kompletu, kona-ba tékniku, tátiku kompletu, coach sira fó kompletu, ne'ebé ha'u sente difikuldade mai ha'u laiha. Oke, di'ak. Maun nia planu ba oin ne'e oinsá? Kona-ba ha'u pesoál, planu ba oin, ami nafatin, ami ekipa Ramelau nafatin treinu. Depois, hadi'a tan fallansu ne'ebé iha, ami hadi'a, sei hadi'a, maibé depende ba kompetisaun sira ne'ebé atu loke tuirmai. Belun desportiva sira, ida-ne'e maka dada lia badak ho jogadores na'in-rua husi klube Ramelau FC nian. Tan ne'e lalika sees an, akompaña nafatin ami-nia programa Lala'ok Desportu ida-ne'e, tanba depois de ida-ne'e, ita sei hakat fali ba iha treinamentu hodi hatene kle'an liután kona-ba atividade treinu nian. Akompaña nafatin ami-nia programa Lala'ok Desportu Bele. Bele. Lala'ok Desportu Bele! Belun desportiva sira, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho treinadór Ramelau FC nian, no ha'u sei dada lia hamutuk ho nia kona-ba esperiénsia saida de'it maka nia fahe ba nia jogadór sira. Olá, maun, di'ak ka lae? Di'ak. Bele aprezenta maun nia an? Oke, di'ak, boa tarde. Ha'u hanesan reprezenta treinadór, ami-nia treinadór prinsipál, maun Eceng, tanba nia la iha tempu marka iha ne'e, ha'u hanesan asistente treinadór. Ha'u naran Moisés Afonso da Maia. Sin. I ami mós hetan asisténsia fíziku hosi maun Frans. Oke, di'ak, maun bele esplika uitoan saida, esperiénsia saida de'it maka maun fahe ba maun sira-nia jogadór husi klubu Ramelau FC ida-ne'e? Di'ak, primeiru ha'u-nia esperiénsia molok atu sai hanesan treinadór. Ha'u mós jogadór ida molok atu sai treinadór. Iha komesa 2008, ha'u komesa joga futsal. I mai iha 2009, asin ba to'o 2014. Depois de ha'u remata ha'u-nia eskola iha Indonézia, ha'u fila fali fali mai iha Timor. Iha Timor komesa moris ona futsal. Komesa la'o iha bairru por bairru, estrada, komesa barak ona ema pratika futsal. Entaun, ha'u mós mete ba iha klubu, i ha'u tama iha klubu Ramelau iha 2016. Ami hamutuk forma klubu ne'e. Iha 2016, ami komesa la'o, la'o to'o 2019. Covid ne'e halo, prontu, atividade para hotu. Sin. Mai iha 2020, ami ba rejistu iha, ami-nia rejistu ba ami-nia partisipasaun iha Praliga. I ha'u-nia esperiénsia rasik, hosi klubu fasilita ha'u ba iha federasaun para foti kursu level báziku ba treinadór futsal nian. I depois iha 2022, ha'u mós hetan tan oportunidade hosi klubu ba foti tan kursu hanesan treinadór level 1 iha AFC nian. Sin. Oke, di'ak, iha ne'e, difikuldade saida maka maun hetan durante halo knaar hanesan treinadór ida ba iha klubu Ramelau? Sin, hanesan ita hotu hatene, treinadór hotu-hotu sempre ninia difikuldade. Porque bazeia ba ninia jogadór, bazeia ba infraestrutura, bazeia ba organizasaun, i bazeia mós ba federasaun ninia tau matan. Entaun, susar tebes ba be treinadór, maibé hanesan treinadór, nia tenke uza ninia rekursu tomak para halo ou hamoris time ida ne'ebé ke nia hakarak, i di'ak liu, mellór husi ninia ekipa ne'e, para depois bele ba kompete ho time sira seluk. Iha pontu barak, iha pontu rua tolu ne'ebé importante. Pontu importante mak ne'e. Partisipasaun husi jogadór futsal menus loos. Até agora ita sei haree, ita sei uza hela jogadór husi kampu boot, futeból 11 nian mak mai. Entaun partisipasaun ida-ne'e menus, halo treinadór sira difikuldade boot ba treinadór liu mak ida-ne'e. Treinadór sira susar atu hetan talentu ne'ebé mak pure ba duni futsal. Oinsá ho maun nia haree kona-ba iha dixiplina jogadór sira mai treinu iha klubu refere? Bem, desde ha'u komesa husi 2016 até agora, jogadór Ramelau dixiplina tebes, iha vontade di'ak tebes. Sasukat mak saida. Sira halo tuir instrusaun treinadór nian. Sira kumpre oráriu be treinu nian. Sira sempre partisipa iha atividade ruma ne'ebé ke klubu halo. I sira partisipa ho vontade tebes. Vontade. Entaun ha'u haree, ha'u bele hatete di'ak katak sira dixiplina tebes. Tuir observasaun ne'ebé mak maun iha, saida mak presiza hadi'a iha área futsal iha Timor-Leste ninian? Di'ak, futsal buat ida ke simples i bele halo iha tempu ne'ebé badak. La presiza ekipamentus barak. Entaun, primeiru presiza tulun husi federasaun. Federasaun tenke halo atividades barak iha Asosiasaun Futsal de Timor-Leste, AFTL. I segundu, treinadór sira tenke dezenvolve sira-nia koñesimentus para mellora tan jogu ida-ne'e, oinsá sira atu bele kondús labarik sira iha treinu i bele pratika iha jogu ida, eventu ida. Terseiru, ba jogadór sira rasik tenke dixiplina, lae, hadi'a di'ak liután, kuidadu sira-nia saúde. Depois, koko atu hetan esperiénsia liuhusi nonton jogu husi liur, i kualkér coisa. Ikus liu, la haluha mós, atu hatete dehan katak, parte ida mós mais importante mak parte árbitru. Parte árbitru, sira presiza hasa'e mós sira-nia koñesimentus iha law of the game, liuliu iha área futsal nian. Atu nune'e kuandu sira be kondús jogu ruma, ita haree ba kapás, furak i di'ak. Entaun, pilár haat ne'e sai pilár importante ida. Atu dezenvolve pilár haat ne'e tenke servisu hamutuk i tenke la'o hamutuk. Labele iha ida de'it maka la'o, tolu la la'o, dezenvolvimentu la akontese. Mak ne'e. Oinsá ho Ramelau FC nia preparasaun ba iha Thailand? Ya, ami preparasaun ami-nian mak ne'e. Depois de ami rona, ami simu konvite husi AFF, fulan ida ba kotuk. Ami iha de'it fulan ida, semana ida ba preparasaun. Molok atu akontese jogu ne'e iha Tailándia. Entaun, ami-nia preparasaun mak ne'e. Nafatin fó motiva jogadór sira, nafatin fó ba sira buat ne'ebé sira presiza, hanorin tékniku ba sira, dixiplina, kria fíziku ne'ebé mak di'ak ba sira. I buat hotu-hotu hanesan ita hatene, ne'e preparasaun. Depois de jogu mak ita haree nia rezultadu oinsá. Mas ami bem preparadu atu hasoru situasaun ida-ne'e. Oke, di'ak, belun desportiva sira, ida-ne'e maka esperiénsia ne'ebé mak treinadór fahe ona. Espera katak ho esperiénsia ne'ebé mak iha, sei sai nafatin informasaun ne'ebé mak di'ak ida ba iha juventude nasaun Timor-Leste nian, liuliu iha área desportu futsal nian. Ida-ne'e mak ninin no rohan ba iha episódiu ohin loron nian. Espera katak husi esperiénsia ne'ebé mak ohin Klube Ramelau FC ne'e fahe, bele nafatin motiva juventude Timor-Leste nian, no mós juventude internasionál nian. Lala'ok Desportu, bele!